Amakuru agezweho none haremeza neza ko AFC M23 yamaze gutsinda Antoine Felix Tshisekedi Chilomba mu buryo bw'intambara ku rugamba ndetse no mu buryo bwa diplomasi ubwo ni mu buryo bwa politiki. Amakuru aragaragaza neza ko iki gisirikare cya AFC M23 cyamaze kwigarurira imitima ya benshi gake gake ku buryo Tshisekedi ari kujya abona M23 yakira abashyitsi bakabaye bagikinshasa ndetse ikakira abashyitsi baturutse mu bihugu bikomakomeye kiri kugenda gitera ubwoba ndetse bigasa nkaho Tshisekedi ari kubona neza ko amazi atakiri yandi. Ni mu gihe benshi cyane bakomeje kunugwanugwa ndetse bakavuga ku kibazo kijyanye n'uko igihugu cya Kongo gikwiye gucibwamo kabiri maze M23 ikagira Kivu yigenga ndetse ikaza kugira leta yayo nk'uko benshi bakomeje kugenda berekana amarenga y'uko bishoboka nyuma y'uko James Wane uyu mugabo umukozi muri UN ndetse akaba umwe mu bafata ibyemezo bikomeye cyane umunyamerika ndetse akaba umwe ushinzwe ububanyi n'amahanga ndetse n'imibanire y'amahanga muri Leta z'Ubumwe za Amerika. Uyu yaraje kuri ubutaka bwa Goma, amakuru ko yababwiye cyane ndetse twababwiye neza ko yaterewemo kashi ya M23 bivuze neza ko Amerika no yamaze kumva neza ko Tshisekedi ndetse n'ingabo ze ndetse na leta ye batagikwiye kuba bashyiramo M23 ku gitutu. Benshi bari bacunze kuza kureba uko uyu mugabo pasiporo ye iza guterwamo stamp cyangwa se kashe y'iki gihugu cya Kongo hifashishijwe kashi ya M23 nshya. Benshi bati noneho ntitwababwiye M23 isa n'iyamaze gushinga leta yigenga, ibintu biragaragara cyane. Antoine Felix Tshisekedi Chilomba uyu ni perezida y'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Benshi bavuga neza ko kuri ubu ngubu asa n'uwicariye intebe ishyushye, ibi kandi bagashingira ku kuba M23 ibice bitandukanye yagiye igabamwe ibitero muri iyi minsi itambutse, yagiye yigarurira uduce dushyashya uretse umujyi wa Uvira kugeza kuri ubu M23 nayo iwuri bubi ndetse iri mu marembo yawo. Ibindi bice bitandukanye M23 yagiye igerageza kwigarurira byagiye biba successful ndetse biza kurangira iki gisirikare cya leta ya Kongo ndetse n'abagifasha barimwe abarundi mu bice by'amajyepfo, ndavuga nyine muri Kivu y'amajyepfo, birangiye abasirikare b'abarundi ndetse n'ingabo za M23 mu gusakirana biza kurangira abarundi basubiye inyuma. Aha rero Tshisekedi niwe benshi bavuga neza ko ari gutsindirwa. Uribaza ngo mu buryo buri diplomatike byagenze bite? Perezida y'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yagiye kenshi cyane ajya mu bihugu bikomakomeye. Leta z'Ubumwe za Amerika yagiyeyo inshuro zirengenye, mu gihugu cy'Ububirigi yagiyeyo inshuro zirenga 6, dore ko Ububirigi bwo bisa nkaho bagikorana ariko mu buryo buri indiregite. Ibyo benshi bavuga neza ko ibi noneho byatumye Ububirigi bujya kunyuza imikoranire yabwo n'igihugu cy'u Burundi ngo kugira ngo bazatere u Rwanda. Ibi turaza kubigarukaho, bisa nkaho nabyo byagiye bibapfubana. Amakuru kandi agezweho none haragaragaza neza ko nyine Tshisekedi ibihugu bikomakomeye byose yirukansemo bisa naho bitigeze bimwumva, ntibyamuteza amatwi. Aka kanya rero M23 yamaze gutsura umubano n'ibi bihugu bikomakomeye aho abashyitsi basigaye baturuka muri Leta zunze ubumwe za Amerika bakakirwa na M23 ndetse hagakoreshwa ikibuga cy'indege cya Goma. Bisa nkaho Goma ari izaba umujyi mukuru wa leta ya M23 nk'uko benshi cyane bavuga neza ko izi process zirimo zirakorwa. Benshi bati ese byagenze bite mu gihe ibiganiro by'amahoro byari biri mu gihugu cy'Ubusuwisi bitaranarangira? Hahise hagaragara igisa nka confidence zikomeye cyane muri M23 ndetse mu nama cyangwa se mu biganiro Kayikwamba ndetse n'abandi bayobozi b'igihugu cya Kongo bari bitabiriye ibi biganiro cyangwa se imishyikirano y'amahoro. Babwiwe neza ko M23 idakwiye kongera guterwa mu bicirimo ariko nayo itemerewe kongera kubatera. Ibi rero bisa nkaho ngo hari hagamijwe kubungabunga agahenge k'imirwano, ariko benshi bakavuga neza ko ibi ari ibigamije guha M23 bwigenge ndetse ikaza kuba yagira leta yigenga nk'uko benshi bakomeje kugenda bavuga. Kivu Republic irashoboka, Kivu Republic irashoboka. Ibi rero nibyo benshi bagenda bashingiraho bavuga neza ko Tshisekedi nyuma yo gutsindwa ku rugamba kamburwa ibice bitandukanye. Ngira ngo murabizi M23 ifite ibice binini biruta ibihugu byinshi cyane byo muri Afurika, ni nayo mpamvu benshi bifuza neza ko yaza guhabwa leta yayo. Ibi rero byarabaye, abantu barabibona. M23 advancing ingabo za leta ya Kongo zikora amawizuro zisubira inyuma, ibintu birakomera cyane kuri ubu ngubu no mu buryo bwa politiki na diplomasi. Rero yongeye gutsinda icy'umutwe. Benshi bati ntabwo ushobora gutsinda intambara ndetse intambara yonyine ntabwo ibihagije. Mu buryo buri politiki ndetse n'uburyo buri diplomatike ugomba kuba ufite abantu b'abahanga ndetse bakwigira imishinga nk'iyi ngiyi. M23 rero yo yarushije Tshisekedi ibijyanye na diplomasi ndetse bisa nkaho ibi rero bitazorohera iki gisirikare cya leta ya Kongo
Kongo ndetse na leta ya Tshisekedi muri rusange. Kinshasa haravugwa umwuka mubi aho Tshisekedi akomeje kotswa igitutu ku buryo bukomeye cyane. Benshi baravuga neza ko benshi mu barwanyi b'iki gisirikare cya leta ya Kongo by'umwihariko abakuru barimo abasirikare bakuru bafata ibyemezo bamaze kuba nkaho bavuga ko Tshisekedi asa n'utakita ku nshingano ze. Benshi bagiye bagaragaza neza ko Tshisekedi ahora akangisha abaturage bo ku butaka bwa Kongo ko ari guhangana n'intambara ndetse agashinja ibihugu ko byamuteye mu gihe nta gikorwa na kimwe cy'iterambere agerageza gukorera aba baturage. Ibyo benshi bavuga neza ko abaturage bamaze gukanguka ndetse batangiye guhaguruka, ibisa nkaho batangiye gushyira igitutu kuri iyi leta. Antoine Felix Tshisekedi kandi akomeje guca amarenga yuko akomeje kugenda agerageza kuba yakumva ibyo M23 yamubwiye, nyamara amazi yarenze inkombe. Benshi bavuga neza ko M23 yatangiye intambara isaba leta ya Kongo kukuba yashyirwa mu myanya ishinzwe umutekano, nayo ikaza gushyirwa no mu yindi myanya nyine muri guverinoma. Birumvikana ariko kuri ubu ngubu Tshisekedi ashaka kubyemera, bisa naho bitagikunze. M23 itakiri gushaka imyanya ahubwo iri gushaka leta yayo. Ibintu biratandukanye cyane, aho benshi bavuga neza ko M23 yagiye itega imitego ya diplomasi ndetse imitego ya politiki, Tshisekedi akaza kwisanga yayiguyemo nk'uko byagiye bigaragara. Ni kenshi ya M23 yagiye itumira abayobozi bashinzwe amahoro ndetse n'imiryango ishinzwe uburenganzira bw'ikiremwa muntu, ikamwereka cyangwa se ikabereka uko Tshisekedi n'ingabo ze bakomeza kurasa amarokete ndetse bakoresheje drone ndetse n'ibibombe biremereye cyane mu baturage. Ibi byose byagiye byegeranwa iby'ingabo za leta ya Kongo zagiye zikora kwica abaturage zibatemaguye, abagiye bakorerwa viole ndetse n'ibindi bitandukanye. Ibi byose byagiye byegeranwa imiryango ishinzwe uburenganzira bw'ikiremwa muntu ikakira amaraporo aturutse muri UN ndetse n'indi miryango n'abandi bashinzwe iperereza mu buryo bwigenga. Ibi byashyize Tshisekedi habi ku buryo benshi bavuga neza kuri ubu ko nta n'amahanga yemerewe kumukingurira. Amakuru agezweho none haremeza neza ko igisirikare cya M23 ku itegeko rya General Sultan Makenga bafashe umwanzuro ukomeye cyane wo kwerekeza Kisangani ndetse n'ibindi bice nka Warikare nk'uko amakuru agenda abitangaza. Mu itegeko bivuga neza ko M23 yaje gufata uyu mwanzuro nyuma y'uko ibiganiro by'amahoro bikomeje kubera mu Busuwisi, bikomeje kugenda biha avantage M23 ndetse bikaza kugenda bifatirwamo imyanzuro. N'amakuru avuga neza ko igisirikare cya M23 cyongeye kugaragara gitanga amategeko yo kuza gufata intwaro ziremereye cyane zikaza gukurwa mu bice bitandukanye, Kabunambo, Sange, Ruvunge, Gatogota ndetse no mu bice bitandukanye nka Kamanyura, zose zikazanwa ndetse n'iziri Nyangezi ndetse n'izindi zigaturuka Bukavu, ndetse hakaza kumera nk'icyo kwimura ndetse no gusunika ibirindiro bikigira imbere. Warikare iraza kuba tombe. Ibi ndabikubwiye cyane n'amakuru agezweho none yemeza neza ko M23 yamaze kuva mu bice bitandukanye ndetse n'ibice bya Masisi kugira ngo ize kuza gutanga imbaraga ziremereye cyane mu rwego rwo kwinjira Iwarikare. Bigenze bite M23 ko ifashe umwanzuro wo kwa divansinga mu gihe benshi bari bazi ko M23 ahubwo igiye gusubira inyuma ndetse gakurwa mu bice yaba yarafashe. Ibi nibyo ngiye kugusobanurira kandi nkakumvisha uko M23 ni ibice igomba kubifata ndetse ikabifata bitarenze amasaha 24. Urugamba rwatangiye nk'uko amakuru ari kugenda abigaragaza. Ubu tuvugana M23 yamaze gufata batayo zigera kuri 2 z'abasirikare biganjemo abarwanira ku butaka infantry. Abangaba rero bamaze kwerekeza mu bice bitandukanye. Aba basirikare barwanira ku butaka kandi bafite itsinda rikomeye cyane ry'abakomando ndetse hari n'irindi tsinda bivuga neza ko rishinzwe gukora ndetse no gutegura imbere, ariko kandi biganje mu kureba aho umwanzi aherereye. Harimo kandi n'abakoresha ikirere by'umwihariko drone zo mu bwoko bwa kamikazi, dore ko arizo M23 isigaye ikunda gukoresha cyane bitewe nuko ibijyanye n'ikirere igisirikare cya leta ya Kongo nacyo cyagiye kigerageza kuba cyabishyiramo imbaraga. Aha rero M23 yamaze kuzana izi batayo zo guturuka mu bice bitandukanye ndetse aho bose gahunda ari Warikare. Ndakubwira neza ko nyuma y'uko Kisangani hagiye humvikana ibitero shuma bitandukanye M23 yaje guca inyuma ndetse biravugwa neza ko yamaze kwambuka uruzi abambere. Igisirikare cya leta ya Kongo
Kongo kiri guhangana na M23 muri ibi bice, ariko bisa nkaho babuze aho bafata naho bareka. M23 yagabye ibitero mu bice bigera kuri bitatu bitandukanye icyarimwe biri kugora ingabo za leta ya Kongo kugeza kuri ubu ngubu. General Sultani Makenga yongeye guha itegeko ingabo ze. Ni mu gihe hari hashize ukwezi n'igice avuze neza ko iyi leta y'abaginga igomba gukurwaho ndetse mu gihe gitoya. Benshi bakavuga neza ko ibi ari murara ari guha abasirikare. Benshi kuri ubu bamaze kwibaza ibanga ndetse n'icyo yarabitse mu mutima we, ndetse n'uwo bari baravuganye ku buryo yarazi neza ko azerekeza muri ibice nka bya Warikare, ndetse agakomeza nk'uko biri kugenda bitangazwa ko M23 itagomba kongera guhagarara na gatoya. Imirwano isa nayo itangiye bundi bushya, ndetse bisa naho ibiturika biremereye byongeye kongera gukoreshwa. Igisirikare cya leta ya Kongo cyongeye kongera umubare w'abazarendo, ariko bisa nkaho ntacyo bari buze gutanga ku mirongo y'imbere ku rugamba. Warikare M23 irayishaka nyuma yo kuhahanganira n'ingabo za FDLR zihabarizwa nyinshi cyane mu nkengero zo muri ibi bice. Kuri ubu ngubu yafashe umwanzuro wo kwinjirana abasirikare benshi cyane nk'uko isanzwe ya advancinga mu bice bitandukanye. Ibirindiro by'ingabo za leta ya Kongo FARDC byari biherereye hafi aho. Abasirikare bamwe batangiye gukora amawuzduro bahunga basubira inyuma. Ibyo benshi cyane bavuga neza ko ibingibi kandi biza kuvamo ibihano bikomeye cyane ku basirikare bamwe na bamwe b'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, dore ko bakunze kugenda bashinjwa guta urugamba ndetse no kuba basubira inyuma. Kandi amakuru aravuga neza ko ibi bice ingabo z'abarundi zagiye zihagarara ndetse zikagerageza guhangana na M23 ntabwo zibirimo nk'uko bigaragara. Ingabo z'u Burundi bisa nkaho zamaze kwegera umujyi wa Uvira nyuma y'itegeko rikomeye cyane ryo gufata Uvira naryo ryatanzwe, ndetse abarundi bo begereye umupaka wabo ndetse abandi baza kurundwa Uvira. Bisa nkaho rero M23 mu kuza kunyuza ingabo muri ibice bya Warikare biribuze kuyorohera, ndetse na za Kisangani hose maze ikadivansinga ibiza guha avantage aba basore b'intare za Sarambwe bafatikanyije na Twirwaneho. Amakuru aremeza neza ko Antoine Felix Tshisekedi Chilombo ibyo yiringiye bisa naho ari byo byamutengushye, biri gutuma igisirikare cye n'ubwo M23 yaza kuba yongera kuba yatungwa itoroshi n'amahanga, igisirikare cye ntabwo kiri kuba cyabasha guhangana n'izi ntare za Sarambwe ngo baye bihagazeho mu gihe amahoro ndetse n'andi masezerano ashobora gusinywa. M23 benshi batangiye guca amarenga ko bashobora kuzisanga yafashe n'izindi ntara harimo n'ibindi bice bitandukanye bitari muri Kivu ndetse y'amajyepfo ndetse na Kivu y'amajyaruguru ndetse intara ya Katanga. Benshi baravuga neza ko hari benshi cyane bakunda M23 ibizayorohera mu gihe yabigeze muri ibi bice. Ibi byose M23 iri kubitagetenga ndetse ikaza kugenda ikurura amakuru binyuze mu butasi, dore ko benshi bavuga neza ko M23 ibice byose iba yaramaze kugezamo, ndetse abatasi bakomeye cyane bagenda bavuga uko situation imeze. Ibi byose bikomeza kugenda bituma abasore ba advancinga. Ndakubwira neza ko igitutu gikomeye cyane cyamaze kujya kuri Tshisekedi nyuma y'uko abanyamurenge ndetse n'abandi batuye mu bice bya Masisi bamaze gufata imyanzuro ikomeye cyane. Abari imahanga bari kwigaragambya ibyatumye amahanga yongera gushyira igitutu gikomeye cyane kuri Antoine Felix Tshisekedi Chilombo. Amakuru aragaragaza imyigaragambyo iri kubera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse Washington ndetse no mu bindi bice bitandukanye mu Bubiligi. Abari mu Bufaransa nabo imyigaragambyo ngo ni ku munsi w'ejo, kandi zaba ari imyigaragambyo ikakaye cyane, aho bose bari gukoresha amagambo akomeye cyane bavuga bati Tshisekedi must go, aho bisa naho perezida w'igihugu cya Kongo aba baturage bose bamaze kumenya ukuri ko ari we ukomeza kugenda abaca mu ibice ndetse babibamo amacakubiri. Ibintu birakomeye cyane rero. Tshisekedi asa n'uwicariye intebe ishyushye, amahanga yamaze kumushyiraho igitutu. Ibintu birakomeye cyane. Uburundi bwamaze kwifata amapfubyi. Ese biraza kugenda bite ko Uburundi busa naho butari buze kongera kubona ibyangombwa birimo amafaranga yahabwaga perezida w'igihugu cyabo kugira ngo akomeze kohereza ndetse no kuba yarunda abasirikare kuri ubu butaka bw'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo? Ibi byose kandi birasa naho M23 ari iri buze kubyungukiramo nyuma y'igihe cyari gitambutse nk'amezi 3 amahanga yose nta uvuga M23 neza ndetse nta uyicira akaruru tegaho bifuzaga neza ko ishobora no kuva mu bice ikontorora. Kugeza kuri ubu rero ntabwo ariko bimeze. M23 yongeye guhabwa avantage n'andi mahirwe, aho bizagura Tshisekedi kongera guhagarika izi ntare za Sarambwe zamaze kwa advancinga zerekeza mu bice bitandukanye. Abasirikare benshi cyane b'igisirikare cya leta ya Kongo bakomeje kugaragaza intege nkeya mu bice bitandukanye. By'umwihariko ndakubwira neza nubwo wumvishe igisirikare cya M23 cyafashe umwanzuro wo kwa advancinga berekeza mu bindi bice, ariko ndakumenyesha neza ko ibice bitandukanye M23 irimo ntabwo biri kwibuza gucana umuriro ku ngabo
ingabo za leta ya Kongo ziri mu nkengero z'umujyi wa Uvira habarizwa n'ingabo z'abarundi nyinshi cyane. Ibiturika byo biracyumvikana. Abanyamurenge hakurya mu bice bya Puezero, Mikenke ndetse n'ahandi batuye werekeza mu bice bya Minembwe, aba bakomeje kugenda bishimira intambwe ndetse n'ibirometero ingabo zabo zamaze kugezamo umwanzi, kuko bisa naho umwanzi yamaze kugezwa kure. Abanyamurenge bongeye kuba babona agahenge, nubwo biba bivugwa neza ko hari gutegurwa ibitero bya drone ziza kubarimbura, ariko bisa nkaho 23 ibi byose yagiye ibikavaringa kugeza kuri ubu. Namakuru agezweho none yemeza neza ko igisirikare cya 23 cyamaze kuvumbura umuvuno w'ingabo z'u Burundi. Benshi bajyaga bibaza impamvu igisoda cy'u Burundi cyanze kuva kuri ubu butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho General Prime Niyongabo, generali muri iki gisirikare cy'u Burundi FDNB, yakomeje kugenda ahatira perezida w'iki gihugu cy'u Burundi General Evariste Ndayishimiye, ndetse uyu General Prime Niyongabo akaba n'umugaba mukuru w'ingabo nyine yagiye amubwira neza ko bagakuye izi ngabo kuri ubutaka. Nyamara bisa nkaho uyu muperezida w'igihugu cy'u Burundi we yari afite izindi nyungu z'umurengera ari gukura muri ibi ngibi. Byamaze kugaragara rero ndetse byagaragajwe ko Tshisekedi yari afite deal ikomeye cyane y'amabuye y'agaciro ari gukorana na perezida w'igihugu cy'u Burundi. Ibi bimenyekanye aho 23 yamaze gucakira ibiro byinshi cyane by'amabuye y'agaciro byari biri mu mamodoka abiri. Bivugwa neza ko yaragiye kwambutswa ku mupaka wa Kavimvira. Amakuru kandi aragaragaza neza ko FCM 23 ibi yabikoze muri operasiyo ikomeye cyane, ndetse yarigamije kuba yakigarurira aya mabuye nayo ikaba yayifashisha mu bikorwa bitandukanye. Ubu tuvugana umwuka mubi watangiye hagati ya Tshisekedi ndetse na perezida w'igihugu cy'u Burundi, kuko ibyo yagombaga kumwoherereza ntabwo byamugezeho nk'uko biri kugenda bigaragara. Tshisekedi we akabwira perezida w'u Burundi ko icyo yagombaga gukora yagikoze, ndetse u Burundi aribwo bwananiwe kugaragira aya mabuye cyangwa se umutungo ngo uze kwambukira ku mupaka wa Kavimvira woherezwe ku butaka bw'u Burundi nyine uze kugera i Bujumbura. Amakuru akavuga neza ko hari korutege ikomeye cyane irinze izi modoka ebyiri zarimwe amabuye ya zahabu yari amaze iminsi akusanywa mu birombe bitandukanye, maze akaza gupimirwa ku nzu. Bivugwa neza ko 23 imaze no kumenya aho iherereye, aho aya mabuye yegeranyirizwa kugira ngo aze koherezwa ku butaka bw'u Burundi yamaze gushyika, nk'uko bagenda bavugana ibiro ndetse n'igihe azabimuhera. Amakuru akavuga neza ko 23 tuvugana yamaze kwirundaho ndetse no kwigwizaho iyi mitungo isa naho yari imaze kugenda icukurwa kuri ubutaka bw'igihugu cya Kongo, ariko ikaza gusahurwa ijyanwa ku butaka bw'igihugu cy'u Burundi. Amakuru aravuga neza ko uwibaga amabuye y'agaciro kuri ubutaka bwa Kongo yamaze kumenyekana. Birumvikana neza ko ari Tshisekedi ariko yafashijwe na perezida w'igihugu cy'u Burundi wakomeje kunangira ndetse agakomeza gutsindagira ingabo ze kuri ubu butaka. Ibyo benshi cyane bagiye bafata nkaho ari ubugambanyi ndetse no gukora amakosa akomeye cyane muri iyi mirwano. Igisirikare cy'u Burundi bivuga neza ko abari barinze amabuye y'agaciro batunguwe ku buryo bukomeye cyane neza, kuko bivugwa neza ko baturutse aho bita Uvira mu isantre berekeza ku mupaka wa Kavimvira, ibirometero byinshi cyane. Aha Uvira mu isantre ni mu mujyi rwagati wa Uvira, aho bita Uvira mu isantre nyine na gace k'ikaritsiye. Bivugwa neza ko gakontororwa ubundi n'izi ngabo z'abarundi. Benshi baranemeza neza ko ariho habarizwa ibirindiro by'ingabo z'abarundi ziba zishinzwe protokole y'aya mabuye, nk'uko byamaze kugenda bigaragara. AFC 23 benshi bamaze guca amarenga yuko ishobora kuza gukura akayabo muri aya mabuye y'agaciro yamaze kwibikaho ku buryo bugaragarira buri wese. Abenshi bakavuga neza ko iki gisirikare kandi cya AFC 23 ibi cyabikoze muri operasiyo cyari cyarapanze, ndetse aho yakuyemo akayabo, nk'uko bivugwa neza ko aya mabuye yahise ajyanwa mu bice AFC 23 ikontorora, agahinda kongera kwegura perezida w'igihugu cy'u Burundi utanorohewe kugeza kuri ubu ngubu, ukomeje kugenda ashyirwaho igitutu gikomeye cyane n'abo bayoborana mu gihugu cye ndetse mu ngabo. Akomeza no kugenda akora impinduka zikomeye cyane muri iki gisoda cy'u Burundi FDNB, akomeje kugenda asimbuza bamwe agaragaza neza ko bashaka kuzamutembagaza ku butegetsi, nk'uko yagiye abivuga igihe kinini cyane. Tshisekedi we arahamagara amubwira neza ko atarakwiye kurakara ndetse ko agomba gutegereza igihe azabonera andi mabuye, kuko bisa nkaho akwiza ingabo ze kuri ubutaka. Igisirikare cya leta ya Kongo gisa naho kidashobora guhangana na
na FCM23 mu buryo bweruye nk'uko bikomeje kugenda abigaragarira mu bikorwa biri kubera ku rugamba. Ariko nubwo bimeze bityo, inkundura y'amabuye y'agaciro yo ntabwo yigeze ihagarara, ndetse no mu birombe bitandukanye biravugwa neza ko Wazalendo zakomeje kugenda zisubiranamo ku buryo bukomeye cyane n'ingabo za leta ya Kongo FARDC, kuko bivugwa neza ko Wazalendo zagiye zihezwa muri ibice bicukurwamo amabuye y'agaciro, nazo zikaza kubona neza ko zakabaye ziri muri ibi bice ndetse kugira nazo zibone amafaranga, ndetse kuko zivuga neza ko zidahabwa ibyangombwa nkenerwa birimo n'umushahara. Ariyo mpamvu bagaragara mu bice byinshi cyane basahura abaturage. Wazalendo zongeye kurasana mu birombe biherereye mu bice bikontororwa n'ingabo z'u Burundi ndetse n'ingabo za leta ya Kongo, aho bivugwa neza ko abasirikare b'igisirikare cya Wazalendo bamaze kurakara ndetse bareye karungu nyuma yo kuba barahejwe ndetse bashyirwa ku ruhande mu bijyanye no kwegera ahacukurwa izi zahabu, aho bisa nkaho bagomba kugabana byakanga bikameneka. Wazalendo kandi zagiye zigaragara zivuga neza ko arizo zikorangwa akazi neza, ariko zikaza kudahabwa agaciro, maze agaciro kagahabwa ngo abindira. Ubwo baba bavuga ingabo z'Abarundi ndetse n'ingabo za Tanzania n'ingabo za Angola n'abacancuro baturutse mu bihugu bitandukanye. Ubu tuvugana intambara, inkundura y'amabuye y'agaciro yo irakomeje nyuma y'uko ayagombaga koherezwa ku butaka bw'u Burundi acakiwe na FCM23 iri no mu nyungu kugeza ubu, kuko benshi bavuga neza ko aya mabuye ari amabuye ashobora kuvamo akayabo k'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, akazifashishwa mu kugura ibindi bikoresho ndetse no gukora ibindi bikorwa by'intambara cyangwa se ibindi bikorwa bijyanisha ku rugamba, kuko igisirikare cya FCM23 gikomeje kugenda cyotswa umuriro ndetse kinaraswaho n'izi ngabo za leta ya Kongo. Aya mabuye rero ashobora kuzabafasha nabo kwitegura kuba bakora ibikorwa bitandukanye birimo no gushyiraho ingamba z'ubwirinzi kugira ngo bakomeze kugenda bahangana. Abatuye Minembwe bo baravuga neza ko M23 yababereye umucunguzi, kuko ibitero bikomeye cyane bigabwa kuri ibi bice biba byaramaze kubarangiza nk'uko amakuru ari kugenda abigaragaza. Igisirikare cya FCM23 kandi cyongeye gusohora itangazo ryemeza neza ko hari abasirikare bagera kuri 6 b'u Burundi bafashwe ku munsi w'ejo, bafatiwe mu mujyi wa Uvira ariko mu nkengero, aho bari abakamanda bagomba gutanga amabwiriza ku bijyanye n'imirongo y'imbere ku rugamba. Aba rero bafashwe nyuma y'uko ingabo bari bamaze kohereza zahuye n'uruva gusenya, bikaza kurangira muri Plaine de Ruzizi M23 irasanye nabo kugeza ubwo hasigaye ingerere. M23 naho bivugwa neza ko ariko yatakarijemo abasirikare kuko rwari urugamba rukomeye cyane, ariko ababasoda b'u Burundi bari abakamandazi ndetse bivugwa neza ko ari bo babaye topic bitewe nuko ari abasirikare bakuru ndetse barimo abasenior officers babiri. Aba rero bakaba baracakiwe M23 imaze kugwiza umubare munini cyane w'izi ngabo z'u Burundi nk'uko amakuru ari kugenda bigaragaza, aho benshi bavuga neza ko bizarangira M23 itangiye gupfukamirwa n'u Burundi kugira ngo ize kubaha izi ngabo zabo yamaze kwigwizaho mu bice bitandukanye. Makuru agezweho none hana amakuru yemeza neza ko igisirikare cya FCM23 ndetse n'ubuyobozi bwa Alliance Fleuve Congo bamaze kuba bakora ibyo benshi cyane bari bategereje. Ni mu gihe M23 yagiye yerekana ndetse kavuga neza ko ibihugu bitandukanye byagiye bigerageza gufasha iki gisirikare cya leta ya Congo FARDC aribyo byagiye bikora amakosa akomeye cyane arimo n'ibyaha by'intambara. Kuri ubu ngubu bamwe mu bacancuro bamaze gufatwa ndetse bagafatirwa muri uyu mujyi wa Goma ndetse no mu bindi bice, nyuma y'uko igice cya mbere cy'abacancuro cyahawe inzira bakanyura mu Rwanda bakerekeza iwabo, hakaza kugaruka abandi bari bagerageje guhungabanya umutekano w'iki gihugu cya Kongo, by'umwihariko mu bice M23 kontrolora, harimo n'abaje guhitana Wiringoma nk'uko amakuru abivuga. Inkuru rero zamaze kwemeza neza ko iki gisirikare cya FCM23 cyaje kubafata mu ibanga rikomeye cyane, ndetse benshi bakaza kuba baca amarenga neza ko M23 ibi yabikoze mu gihe uyu muyobozi wa MONUSCO, uyu nta wundi ni James Swane, akiri kuri ubu butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kugira ngo uwo ari we wese aze kuba yaza kubiha agaciro cyane. Inkuru ziragaragaza neza ko uyu mugabo w'umunyamerika yeretswe abacancuro biganjemo abaturutse mu gihugu cya Rumania ndetse n'abaturutse mu gihugu cya Colombia. Abangaba bivugwa neza ko aribo bagize uruhare mu yicwa ry'uwahoze ari umuvugizi wa M23 Lieutenant Colonel Wiringoma wiciwe i Rubaya, ndetse yicwa mu gihe hari agahenge k'imirwano. Kugeza kuri ubu ngubu amakuru atugira haremeza neza ko FCM23 nuko hari ibiganiro bitandukanye biri kuvuga ku mutekano w'aka karere, by'umwihariko no mu bice M23 kontrolora. Abayobozi batandukanye b'imiryango ishinzwe uburenganzira bw'ikiremwamuntu ndetse n'imiryango ishinzwe amahoro ku isi harimo na MONUSCO, ubu tuvugana nyuma y'uko umukuru wayo yari yagiriye uruzinduko ahangaha ku butaka bwa Goma, ndetse aho yakoresheje ikibuga cy'indege cya
Goma cyongeraho kugwa kugwaho indege ku nshuro ya kabiri nyuma yuko uyu mujyi wigaruye na AFC M23. Amakuru aragaragaza neza ko M23 yahise ifata umwanzuro ukomeye cyane wo kumutembereza mu bice bitandukanye bya Goma nyuma y'inama yabaye, ndetse akaza kugenda haba n'ibindi biganiro bikomeye cyane. Ibikomerezwa bitandukanye mu muryango ushinzwe uburenganzira bw'ikiremwa muntu ndetse na MONUSCO, ndetse bakomeje kugenda bagaragaza neza ko bishimiye intambwe M23 yateje uyu mujyi wa Goma. Izi ngabo za UN zibarizwa muri uyu mujyi wa Goma kandi zabwiye abayobozi babo ko ikibazo cyari kiri hano cyakemutse mu gihe AFC M23 yakimara gufata uyu mujyi, ndetse ibintu byamaze kujya mu buryo ko n'ibitero shuma byajyaga biza muri uyu mujyi bisa n'ibyamaze guhagarikwa. Ariko M23 yavuze neza ko igisirikare cya leta ya Kongo cyagiye cyica abaturage mu bice bitandukanye. Ngira ngo murabyibuka ibice nka za Ruaya, ibice nka bya Petit Masisi ndetse no ku Nturo hagiye hagabwa ibitero bikomeye cyane na Wazalendo. Ibi kandi byemejwe n'abacancuro bafatiwe muri iyi mirwano, ari nabo beretswe uyu muyobozi mukuru wa MONUSCO. Yongera kunenga ibihugu byohereza abacancuro, ariko nanone anenga ku buryo bukomeye cyane Tshisekedi wamaze gutakaza amanota ye hafi ya yose mu bijyanye no kuba yagira icyo afashwa, kuko byamaze kugaragara neza ko igihugu cye yamaze gusa n'ukigurisha. Amakuru aravuga neza ko James Wane yaje gushimira M23, ariko kandi akaza kwibwira neza ko aba bacancuro bakwiye gusinyira ko batazongera kugaruka, ndetse bagatanga indishyi y'akababaro n'ibihugu byabo kugira ngo babe bakongera kurekurwa. M23 yaje kuganira n'uyu mugabo James Wane, umuyobozi muri MONUSCO ukomeye cyane, umunyamerika kandi akaba akora mu nyungu za Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ndetse yaje mu butumwa aho Leta Zunze Ubumwe za Amerika yanahamwohereje nk'umwe wahoze akorera kuri ubu butaka, dore ko yageze kuba ambasaderi wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku butaka bwa Kongo. Uyu bivugwa neza ko raporo yamaze gutanga ari raporo ishyirishamo ku buryo bukomeye cyane Tshisekedi, ndetse ikomeje kuzana aba bacancuro b'abazungu. Amerika rero kwibwira neza ko haje abazungu batari ababo biba bisa nkaho yatangiye no gufuha, kuko bigaragara neza ko ibitabi byumva cyane. Amakuru kandi atugera haravuga neza ko abacancuro bafashwe ni benshi cyane, ndetse bafashwe mu bihe bitandukanye. Inkuru zikavuga neza ko hari n'abafatiwe mu mujyi wa Uvira benshi cyane nabo bafungiye, aho M23 ifungira imbohe z'intambara. Ibi byose rero byamaze kuba bihurizwa hamwe, bisa naho bigiye kuzakora ikintu kimeze nkaho M23, kuko mu masezerano yasinyiwe mu gihugu cy'Ubusuwisi bavuganye n'igisirikare cya leta ya Kongo FARDC guhanahana imbohe z'intambara, ndetse ibi ngibi bikazakorwa, ndetse hakazaba ikintu gikomeye cyane cyo kongera kwerekana abacancuro benshi bafatiwe muri iyi mirwano, aho hazasinywa amasezerano mashya, ndetse aho hazafatwa indi myanzuro ikomeye cyane. M23 igashobora kuba yazemerera aba bacancuro kongera gushaka inzira bayisaba mu gihugu cy'u Rwanda, nanone bakaba bakongera koherezwa ku butaka bw'iwabo. Ibi rero bivugwa neza ko M23 nyuma yo kuza kubona neza ko amahanga yamaze kumva filozofi yayo ndetse na politiki yayo, bisa nkaho byamaze kugora Tshisekedi kugeza kuri ubu. Tshisekedi amaze guhombera mu bintu bigera kuri bitatu kugeza kuri ubu ngubu. Ingabo nyinshi cyane Tshisekedi yari yaragiye asaba amahanga bisa nkaho zitakije kuri ubu butaka, kuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika yamaze kwerekana neza ko iri nyuma ya AFC M23. Kugeza ubwo uyu muyobozi woherejwe na AFC M23, uyu James Wane, ndetse akaba n'umukozi muri MONUSCO, yaje agatererwamo kashe ku kibuga cy'indege, kashe ya AFC M23. Ibyo benshi cyane bari bategerejanyije amatsiko. Ibi rero birakomeza kugenda bigaragaza neza ko intare za Sarambwe zamaze gukararira, ndetse zamaze gushyiraho defensing measures, niko nabivuga mu bijyanye na politiki ndetse na diplomasi. Tshisekedi rero wagiye urwanira gushyira imbere intambara, bisa nkaho bamaze kumutsinda icya politiki. Abahanga mu bya politiki bavuga neza ko intambara itarimo politiki udashobora kuyitsinda. Kuri ubu ngubu benshi bavuga neza ko M23 yatsinze Tshisekedi mu bya politiki, ndetse imutsinda no ku kibuga cy'imirwano. Ibyo benshi cyane bakomeje kugenda bagaragaza neza ko icyo gisirikare cya AFC M23 kuba cyahabwa iyi Kivu Republic, ni ukuvuga ngo Kivu zombi zikaba zakontororwa n'iki gisirikare, ndetse hakaza kuba haba leta yigenga. Ibi benshi bamaze kugenda babyumva neza ko binashoboka cyane. Na makuru agezweho rero Igoma, ibintu ntabwo byoroshye. Tshisekedi aho ari Kinshasa, benshi bavuga neza ko asa n'uwicariye intebe ishyushye. Nanone amakuru avuga neza ko aba basirikare berekanwe nk'imbohe z'intambara bahise basubizwa aho bari basanzwe bafungiwe za Rumangabo, nk'uko bigenda bitangazwa. Umutekano wari wakajijwe, kuko bivugwa neza ko batari bizeye niba hadashobora kuba igitero gitunguranye, maze aba bacancuro bakaza kuba bacika, ndetse bakaza kuba bateza ibindi bibazo bikomeye cyane kuri ubu butaka.
butaka. AFC M23 yongeye kwereka amahanga neza ko Tshisekedi yagiye akurura benshi cyane kugira ngo baze kuri ubutaka, kandi ibyo bakoraga nibyo byahungabanyaga umutekano w'aba bakongomani. Ibintu bisa naho bihinduye isura. AFC M23 yongeye gutanga isomo rikomeye cyane ku gisirikare cya Tanzania cyari cyamaze kunyuza amato agera kuri 6 muri iki kiyaga cya Tanganyika, n'amato yarimwe abasirikare n'ibikoresho baje gufasha igisirikare cya leta ya Kongo. Izi ngabo za Samia Suluhu Hassan zisa naho zamaze kuba zikubitwa, ndetse zisa naho zamaze kutazongera gutekereza kugaruka kuri ubu butaka. Samia Suluhu uyu mu perezida w'igihugu cya Tanzania asa n'uwari intumva nyuma y'uko amahanga mwiyamye gukomeza gushora ndetse no kuba yakomeza kohereza ingabo kuri ubu butaka bw'igihugu cya Kongo. Bisa nkaho iki gisirikare cya Tanzania cyongeye guhura n'ibibazo bikomeye cyane. TPDF, Tanzania People Defense Force, iki ni igisirikare cya leta y'igihugu cya Tanzania cyongeye guhura n'uruva gusenya. TPDF kandi yanangijwe kenshi binyuze mu matangazo yagiye asorwa aburira Samia Suluhu ko akomeje gukora amakosa akomeye cyane yo kohereza abasirikare kuri ubu butaka bw'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Bisa nkaho uyu mugore yari intumva. M23 aha niho iziye kandi imaze gutanga isomo rikomeye cyane. Abasirikare b'igisirikare cya Tanzania bari bamaze koherezwa. M23 yabateze, ndetse amakuru agaragaza neza ko yabahaye isomo rikomeye cyane mu bijyanye n'urugamba nk'uko amakuru abigaragaza. Aba basirikare bari bamaze kwinjirira mu kiyaga cya Tanganyika, ndetse bari bafite ibikoresho byinshi cyane by'intambara nk'uko amakuru abigaragaza, aho bari bari kumwe n'ibikoresho ndetse n'abasirikare bashobora kuza kuba batanga ngo impindura amatwara, ndetse bakaza kuba bafasha igisirikare cya leta ya Kongo mu myitozo ikomeye cyane ikomeje gukorerwa ku matraining wing atandukanye mu mabaragisi y'ingabo za leta ya Kongo. Hagiye hagaragara ubukene bw'abasirikare bafite ubushobozi ndetse n'ubumenyi ku bijyanye n'igisirikare no gupanga urugamba. Bisa nkaho uyu madamu Samia Suluhu Hassan ariwe wari wapanze na Tshisekedi kuza akamuha amabuye y'agaciro nk'uko basanzwe babikorana. Amabuye y'agaciro asanzwe anyuzwa muri iki kiyaga cya Tanganyika yeherezwa muri Tanzania, ibi kandi bikaza kuguranwa abasirikare. Bisa nkaho Antoine Felix Tshisekedi Chilombo Elias Fatibeto, nyuma yo kubona neza ko amahanga yamaze kumutera w'inyuma, hasigaye perezida w'u Burundi nawe utorohewe, yongeye kugerageza gutanga iby'umurengera kuri Samia Suluhu Hassan. Perezida w'igihugu cya Tanzania we ufata itegeko rikomeye cyane yohereza izi ngabo ze, nawe asa naho yafashe risk kuko amahanga yamwiyamye kenshi kongera kohereza aba basirikare kuri ubutaka. Amakuru aragaragaza neza ko izi ngabo za Tanzania zamaze guhura n'uruva gusenya kuko zitambitswe na M23 zikimara kugera ku mwaro, aho M23 yabarashe ndetse iza kubambura aya mato kandi bivugwa neza ko yageraga muri 6, 2 niyo yabashije kurokoka kuko ndasana yamaze gutobagurwa ndetse aratwikwa kuko M23 ahangaha ntabwo yakoresheje imbunda ntoya. Byagaragaye neza ko harashwe n'amarokete. Abasirikare bamanitse amaboko. Ikimwaro nanone ku ngabo za Tanzania. Ese abangaba noneho bazanyuzwa he ko bongeye gufatwa? Abandi bivugwa neza ko hari ababashije gufata ubwato ubw'ubutabazi bukabasubiza inyuma nk'uko bitangazwa, ariko bivugwa neza ko abangaba atari benshi ugereranyije n'abaguye muri iyi mirwano ndetse n'abahise bahafatirwa. M23 bivugwa neza ko yabatunguye bakisuganya ubwo bari bari kururuka muri aya amato kandi yagaragaye ariho ibirango by'ingabo za Tanzania, ndetse bivugwa neza ko Tanzania yagerageje guhisha ibi birango, ariko biza kurangira intare za Sarambwe zari zamaze kubagota. Biza kurangira aba basirikare nyine b'igisirikare cya Tanzania boherejwe gutanga umusada baje guhura n'uruva gusenya. Amahanga yongeye kureba ayingwe perezida w'igihugu cya Tanzania madamu Samia Suluhu uvuga neza ko izi ngabo atarize nk'uko yakomeje kugenda zihakana, nyamara hagaragaye ibimenyetso ingabo za Tanzania nizo zonyine zari zaje, ndetse nk'uko byagaragajwe na AFC M23 mu bo yafashe bakomeje kugenda baruca bakarumira, ariko benshi bakagaragaza neza ko abasirikare nubwo batagize gushaka icyo bavuga bari buze kuvuga ku kibi n'ikiza, kuko M23 ikeneye amakuru kuko ikomeje kwereka amahanga neza ko ibihugu bigerageza gufasha Tshisekedi ari ibihugu by'ibibanyi na Tshisekedi nyine harimo Burundi ndetse na Tanzania n'igihugu nka Angola. Aba bose rero M23 yagiye ibafata abasirikare nk'uko bitangazwa. Mu mujyi wa Uvira hafatiwe ingabo za Angola nyinshi, abarundi bo ntitwabara. Kuri ubu n'ingabo za Tanzania zamaze gucakirwa. M23 benshi bavuga neza ko yari
gikwiye kuzafata umunsi kereka itangazamakuru izi ngabo maze ibihugu baturutsemo bigakomeza kugenda bisebera kuri ubu butaka. Ariko AFC-23 bisa nkaho atari kigamije ikomeje kugenda igerageza kwa divansinga mu bice byayicunga umutekano w'abaturage. Igisebo ku ngabo za Tanzania zongeye gufatwa na M23 ndetse igisebo kuri Samia Suluhu Hassan perezida w'iki gihugu ukomeje kugerageza kwerekana neza ko ahangayikishijwe n'ibyo Tshisekedi yamuha, adahangayikishijwe n'umutekano w'akarere. Ibi kandi biragaragazwa n'uko izi ngabo za Tanzania atari yo raundi ya mbere yarije, kuko hagiye hinjira ingabo nyinshi cyane yari nizagiye zinyura mu kirere zikururukira ku kibuga cy'indege cy'Ibujumbura cyitiriwe Melchior Ndadaye. Hakomeje kugenda hagaragara ibitero bikomeye cyane M23 yagiye igerageza kuburizamo, kandi biri inyuma n'ingabo za Tanzania. Amakuru avuga neza ko ibi bibaye nko kwihimura M23 yari irwaye izi ngabo za Tanzania ku rwego rukomeye cyane. Ubu rero M23 ishobora kuza kugirana ibiganiro aho iri buze kugora M23 nyine igora igihugu cya Tanzania kugira ngo baze kuba basubizwa abasirikare, nkuko benshi cyane babivuga neza ko itari ikwiye no kugira uwirekura nkuko nabo bari baje kuyibangamira. Amakuru aremeza neza ko MONUSCO, uyu muryango ushinzwe uburenganzira bw'abaturage ndetse ukomeza kugenda uharanira inyungu zabo, uyu muryango nyuma yuko ababuyobora bari mu mujyi wa Goma ndetse bakomeje kugenda bagaragaza ibimenyetso by'uko uyu mujyi bawishimiye cyane, ndetse aho benshi bagaragaza neza ko uyu mujyi wamaze guhabwa umugisha n'amahanga. Bisa nkaho Tshisekedi n'ingabo ze bamaze gukubita agatoki ku kandi, bongeye kugaba ibitero mu mujyi wa Goma, ariko AFC-23 igerageza kubihagarika, aho yiciye abasirikare benshi cyane bari bagerageje kugaba ibitero mu mujyi wa Goma. Biravugwa ko AFC-23 yakoze operasiyo ikoranye imbaraga z'umurengera mu rwego rwo kwirinda gutakaza amanota y'umutekano muri uyu mujyi. Aho igisirikare cya leta ya Congo FARDC cyari cyamaze kumanuka nk'uko benshi babitangaza. Inkuru zivuga neza ko mu bice bitandukanye by'umwihariko muri parike ya Virunga hari FDLR nyinshi cyane zagerageje kugaba ibitero ndetse zizagura n'ingabo za leta ya Congo basanzwe bakorana. Aba bakaba bari bagamije gukomeza kuvumbagatanya umutekano muri ibi bice, kuko bizwi neza ko hari bamwe mu bayobozi bakomeye cyane ndetse baturuka mu miryango ishinzwe uburenganzira bw'ikiremwamuntu ndetse n'amahoro ku isi. Ibi byose bakabikora kugira bereka amahanga neza ko bisa nkaho ibi bice bikirimo intambara. Ibi rero M23 yahise yitambika ndetse yitikubita itababarira. Ni ibitero bikomeye cyane byahise bifata abasirikare bagera kuri 18 bafashwe mpiri ubwo intambara yari igitangira. Abandi basirikare ngo bagera kuri 80 basa n'abapfuye, abandi batatanye ku buryo bukomeye cyane nkuko bigaragara, ndetse bivugwa neza ko inkomere ari nyinshi ndetse bisa nkaho inkomere zikabije ari aba bagera kuri 18 nkuko amakuru ari kugenda bigaragaza. Niki cyatumye AFC-23 ifatiye umwanzuro ukomeye cyane wo kuza gutanga isomo kuri iki gisirikare cya leta ya Congo cyari cyamaze gukolaboratinga na FDLR kugira ngo bakomeze guhungabanya umutekano wahigoma, kuko basaga n'abashaka kwereka amahanga neza ko imirwano, imyivumbagatanyo ndetse n'amasasa adasiba. M23 rero ibi yabikoze mu buryo bwihuse cyane, aho yakoresheje itsinda rikomeye cyane ry'abasirikare bivugwa neza ko ari ryo muri batayo ya 3 ikomeza kugenda ikora aho bikomeye ndetse itabara aho rukomeye. Operasiyo zanyuze ku butaka, nta kirere kigeze cyifashishwa, ariko M23 benshi baravuga neza ko yakubise itababarira. Aba basirikare ba FDLR ndetse na FARDC bari baturutse muri za parike ya Virunga, aho bivugwa neza ko bari bakoze urugendo rugera ku masaha agera kuri 4 bagerageza kuza guhungabanya umutekano wo muri ibi bice bibarizwamo bamwe mu bayobozi. Ibi byose bakabikora kugira ngo basige icyasha AFC-23. Reka nkubwire uko iyi operasiyo yagenze. M23 yabanje kohereza abakomando bagera kuri 18 nkuko bitangazwa. Aba kandi bagiye mu matsinda agera kuri 2, aho bagerageje kuzenguruka ndetse baza kunyura mu bice bisa nkaho byari kugerageza gusatira izi ngabo ziri guturuka kugira ngo baze kuba bazihagarika zitaragerageza kugera mu bice zishobora gutangira kurasamo mu mujyi wa Goma. Nubwo uyu mujyi wa Goma urinzwe amadrone ndetse ikirere kirinzwe, ariko ya masasu bitewe n'ikirere abanyuramo ayo ashobora kwangiza byinshi cyane, n'amaroketa bashobora kuza kugwa muri uyu mujyi maze bikaza gutakaza isura y'uyu mujyi M23 yashakaga kwereka amahanga nkuko imaze iminsi ibikora. Aha rero niho aba bakomando bakoreye operasiyo maze baza kurabura bagenzi babo, bababwira neza ko aba basirikare ba
bamaze kumanuka ndetse bavuye muri iyi parike ya Virunga, ndetse ibyaje gutuma 23 abasirikare bayo bahita bakora icyo kwita kwa advancinga, barirukanka cyane batangira kuzenguruka ibi bice. Aba basirikare rero b'igisirikare cya FDLR, uyu mutwe w'iterabwoba ndetse n'iki gisirikare cya leta ya Kongo FARDC bakorana, basa nkaho bamaze kuba barenga mu bice bagombaga kuba bavamo, dore ko muri parike ya Virunga ngira ngo murabizi iki gice cyagiye kigaragaramo akenshi ahategurirwaga n'ibitero bya drone. Bakimara kuva muri iri shyamba rero 23 yari yamaze gusa naho ibagota, uretse inzira ntoya baturukagamo gusheringa ndetse no kurasana amasasu menshi cyane yihuta, umuvuduko udasanzwe. 23 yakoresheje imbaraga z'umurengera. Aba basirikare bo rero kuko basaga n'abatunguwe, ibice batangiraga kurasiramo ntabwo bari babigeremo, ntabwo bari biteguye neza, byatumye batangira gutatana. Ahafatiwe bamwe, abandi barapfa, abandi barirukanka basubira inyuma muri iyi parike ya Virunga. 23 yabakurikiranye kugeza ubu ngubu bisa nkaho bamaze gutsinsura aka gatsiko ka FDLR n'izi ngabo zari zagerageje kugaba ibitero muri uyu mujyi wa Goma. Inkuru rero ziragira ziti igisirikare cya leta ya Kongo cyagerageje guhesha 23 isura mbi birangira babigendeyemo. Iyi ni imitwe y'inkuru yakomeje kugenda yandikwa n'ibinyamakuru bikomakomeye. Amakuru kandi akavuga neza ko 23 yongeye guhagarara bwuma mu birindiro kugira ngo yongere kwereka amahanga neza ko ifite ubudahangarwa. Ibi byose ariko nubwo byagiye bikorwa, kuko amakuru yarahari ko aba basirikare ndetse n'izi ngabo za MONUSCO zagiye zitanga amakuru ko nta gisasu ndetse nta giheruka kuvuga mu mujyi wa Goma ndetse n'inkengero, byagiye byereka aba bashyitsi bari mu mujyi wa Goma ko ibi byagiye bikorwa kugira ngo 23 isigwe isura mbi, kuko MONUSCO ifite abasirikare benshi mu mujyi wa Goma ndetse n'abakozi bayo, nyuma y'uko hari hageze bamwe mu bikomerezwa baturuka muri Amerika. Ibi rero byagiye bisobanurwa neza ko izo ari ingabo za leta ya Kongo ziri kugerageza kugaba udutero shuma two kwerekana ndetse tugerageza kwereka amahanga ko uyu mujyi utarinzwe. Nyamara uyu mujyi urarinzwe kugeza kuri ubu, nta n'icyo wigeze uhungabanywaho. 23 ahubwo yakomeje kongererwa amanota ndetse n'igikundiro. Benshi bavuga neza ko 23 yaje gushyirwa ku ibere ndetse yaje kugaragarizwa urukundo, ndetse ngo uyu mujyi ukaza guhabwa umugisha maye nk'uko bamwe bagiye babikoresha. Ikibuga cy'indege cya Goma cyongeye gufungurwa kuri iyi nshuro nk'uko bigaragara. Uyu muyobozi wa MONUSCO ndetse nabo bari kumwe bibikomerezwa mu miryango ishinzwe amahoro ku isi, aba bose bongeye kunyura kuri ikibuga cy'indege cya Goma nyuma y'uko indege ya UN bajemo yabahagaritse Entebbe mu gihugu cya Uganda. Abariho baturuka baza kuri ubutaka bwa Goma, ndetse bivugwa neza ko hagaragajwe ikimeze nka 23 yamaze gushinga leta nta gisigaye, kubera ikiba 23 yakoresheje kashe zayo, ndetse aho benshi bavuga neza ko uyu ari umutego wa 23 yagiye itega Tshisekedi gukoresha izi kashe, ndetse aho ifite ibirango bishya bisa nkaho ari ibya leta. Ni iki kizakuraho kuba 23 yaza kuba yagumana ibi bice ko amahanga yamaze kumva filozofi yawe ndetse yamaze kugenda ayigaragariza neza ko ayishyigikiye. Benshi bavuga neza ko ibice bitandukanye bikorerwamo ingendo, iyo ugaragaje neza ko waturutse mu bice AFC 23 kontrola ukaza kwerekana ibyangombwa byawe bitemo kashe y'izi ngabo za 23, hari igihe batakureba neza. Ariko se bizongera kubaho gute mu gihe abanyamahanga bakomeye ndetse baturuka mu miryango ishinzwe amahoro ku isi bakomakomeye ibyangombwa byabo ndetse nabyo byaje guterwamo iyi kashe? Ibyakomeje gushengura umutima wa Tshisekedi. Inkuru imaze kuba kimomo. AFC 23 isa niyamaze kugenda yigarurira imitima y'amahanga, nuko abasirikare b'iki gisirikare cya leta ya AFC 23 bongeye kugaragaza neza ko ari abanyamwuga kandi batandukanye n'inyeshyamba izabayeho izo arizo zose. Igisirikare cya leta ya Kongo butuvugana cyamaze kwifata amapfubyi umujyi wa Goma ndetse n'inkengero zawo, hose hasa n'ahamaze kuba hahabwamo 23. Igisirikare cya leta ya Kongo gisa naho mu gihe cyakongera guhirahira gutera ibitero ndetse no kuba cyagerageza kurasa muri uyu mujyi ndetse n'inkengero zawo, gishobora gufatirwa ibihano bikomeye cyane, aho 23 ishobora guhabwa go ahead ndetse na bimwe mu bikoresho bifasha n'ingabo za MONUSCO ziri muri uyu mujyi, ndetse zikaza kuba zafasha 23 kugerageza kwirwanaho ndetse no gusubiza inyuma ingabo za leta ya Kongo. Uribaza ngo bigenze bite? Ni mu gihe uruzinduko rwa James Wane, uyu akaba umuyobozi muri MONUSCO ukomeye cyane, uyu munyamerika wahoze ari ambasaderi
w'iki gihugu cya Amerika ku butaka bwa Kongo, ariko kandi uyu akaza kuba ari umwe mu bashinzwe imibanire n'amahanga mu nyungu za Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uyu nguyu kuza igoma byabaje ku buryo bukomeye cyane. AFC M23 niyo yagerageje gukora ibishoboka byose ngo icunga umutekano ndetse inerekane icyo ari cyo cyose cyerekana neza ko umujyi wa Goma urinzwe kandi ukontororwa neza, abaturage batuje. Ibi byagezweho, ariko kandi agahinda kakomeje kwegura leta y'Kinshasa yakomeje gukubita agatoki ku kandi ibyaje kugaragaza neza ko igisirikare cya AFC M23 mu kwiyereka aba bashyitsi neza ndetse n'ibindi bikomerezwa byari byazanye na James Wane, ngira ngo mwabonye amashusho bakomeza kugenda babakira ku munsi w'ejo ku kibuga cy'indege cya Goma. Ariko kandi bisa nkaho Goma yamaze kuba yahabwa ubwigenge ndetse n'ubwibohore ndetse n'inkengero zayo, bitewe n'uko amahanga yamaze kuvuga neza ko abaturage bo muri uyu mujyi wa Goma bishimye, ndetse habonetse nabo mu nkengero zabo bagiye bagaragaza imvamutima zabo z'uko M23 ikontorora ibi bice. Ibi rero nibyo byatumye igisirikare cya M23 cyagiriwe icyizere. Amahanga ntakongera gukubita agatoki kandi ntakongera gutunga M23 intoki, kuko Tshisekedi yagiye yerekana kenshi cyane ko icyo gisirikare cya AFC M23 ngo aricyo gikora amakosa menshi cyane ndetse gikomeza guhungabanya umutekano w'abaturage. Nyamara mu gihe amahanga yaratarahagera akawamugani ngo abategera ibwami babeshywa byinshi, abahageze bamaze gukomfurima bataranahamara n'umunsi, dore ko amasaha nibura 23 aribwo amaze kugenda yuzura hafi umunsi umwe. Ibi bikagaragaza neza ko M23 idakwiye kuba yakora ibyo aribyo byose byo gukombeka, kuko ibyo abaturage bagaragaza ndetse n'uko umujyi wa Goma ugaragara nyuma y'imirwano yahabereye, uyu mujyi wari watangiye kuba amatongo. Ibi byose bikomeje kugenda bigaruriramo M23 icyizere mu mahanga. Abasirikare b'uyu mutwe wa AFC M23 kandi bakomeje kugaragarizwa urukundo n'amahanga, ibyaje gutuma uyu mujyi ushobora kuza kuba umwe mu mujyi wigenga ndetse ukaza kuba headquarter cyangwa se umujyi mukuru wa Kivu, ndetse ibizagaragaza neza ko M23 mu gihe ibyemezo byaba byamaze gufatwa nk'uko bivuga neza ko biri gutegurwa, ikaza kuba yahabwa leta yigenga, iyigoma izaba leta ya Kivu nk'uko amakuru abivuga. Ibi rero Tshisekedi kubimukoza asa n'uwenda gusara. Tshisekedi aratangaza neza ko M23 ngo yagiye yitambika ndetse ishobora kuba yaratanze ruswa, ariko abantu bakibaza aho izi nyeshyamba zakura ruswa zitanga mu gihe Tshisekedi ari wagiye ugaragaza kwerekana imitungo ndetse n'amazahabu n'ibirombe atambika kugira ngo ibihugu bikomakomeye bibe byamuha intwaro ndetse bibe byaza no kumufasha muri iyi mirwano, ariko ntibize gukunda. Bisa nkaho kuri kwatangiye kujya hanze, aho M23 yongeye gusa nibiza icyuya Tshisekedi. Tshisekedi asa n'uwicariye intebe ishyushya. Inama z'igitaraganya ziri kuba Kinshasa kugira ngo harebe icyakorwa. Tshisekedi aribaza noneho abari buze gutabaza ndetse n'abari buze kuba yongera gushukisha iby'agaciro, dore ko amahanga yagiye abirira ubusa. Ngira ngo mwagiye mubona ibyinshi yagiye ashyiraho, nyamara M23 bitewe n'uko ikontorora ibice bitandukanye birimo ibirombe nka za Rubaya, ahabarizwa amabuye ya koruta menshi ku isi kurusha ibindi bihugu ibyo ari byo byose, aho sakontororwa na AFC M23. Ibirombe kandi birakora. Bisa nkaho amahanga yamaze kumenya neza ko AFC M23 ariyo izakorana nayo kugira ngo aya mabuye aze kuboneka hatamenetse amaraso, ibyaje gutuma Tshisekedi yongera gukomeza gutumiza inama z'igitaraganya Kinshasa. Bamwe mu bacurabwenge be ndetse n'abasirikare bakomeye bisa nkaho ntacyo bari kumufasha. Ufite icyo kumufasha ni perezida w'igihugu cy'u Burundi, gusa nawe benshi bagaragaza neza ko atorohewe kugeza kuri ubu ngo bakomeje kujya ku gitutu gikomeye cyane, aho yakomeje kugenda akorera impinduka mu basirikare bakuru. Nawe bivuga neza ko bitari kumugwa neza. Abasirikare bakuru bagerageza kuba bamwegera ngo bamuganirize, bamubwire ku kijyanye no kugabanya abasirikare yohereje ku butaka bw'iki gihugu cya Kongo, ariko nta bikozwa. Ni nayo mpamvu yatangiye kugenda yikiza bamwe, aho benshi bavuga neza ko iri ari irangira rya General Evariste Ndayishimiye nyene cyubahiro perezida w'igihugu cy'u Burundi, ukomeje kugenda tumvikana n'abarimo General Prime Niyongabo umugaba mukuru w'ingabo ndetse n'abandi bakomakomeye basa n'abamaze gucika mu ibice muri iki gisirikare cy'u Burundi. Ku murongo wa telefone bivuga neza ko Tshisekedi akimara kubona ibyo AFC M23 iri gukorerwa neza isa n'iyamaze gushyirwa ku ibere, yagaragaje ibimenyetso by'uko atishimiye ibi ngibi, ndetse bisa nkaho ariko perezida w'igihugu cy'u Burundi yahamagaye nawe ntacyo ari kumufasha, kuko amubwira neza ko icyo yakoze cyari ukumuherereza ingabo kandi zagiye zigerageza kumufasha aho bishoboka. Ndetse perezida w'u Burundi bavuga neza ko iyo
hataza kuba ingabo ze. Ubu ngubu mu 23 ngo yarageze n'Ikinshasa yaramaze kwigarurira umujyi wose. Amakuru aravuga neza kandi ko Tshisekedi yakomeje kugenda agerageza gusubiza inyuma ibihe, nyamara ntibikunda kuko bisa nkaho ibiganiro yagiye agerageza gusabwa na 23 akabitera ishoti, avuga neza ko atakicana n'inyeshyamba. Mu 23 yamusabaga imyanya mu gisirikare ndetse bakaza gukora leta ikomeye kandi ifite amahoro, nyamara yakomeje kugenda babwira neza ko atabazi ndetse ko atari abanyamahanga, ko biyitirira kuba bavuka kuri ubu butaka. Ibi rero bakomeje kubimwereka ko nta mikino. Bisa nkaho Tshisekedi kuri ubu agerageje no kuba yavuga ko agiye guha AFC 23 imyanya mu nteko ndetse no mu gisirikare, bitewe nuko bamaze kuba bamugaragariza neza ko bafite imbaraga zidasanzwe. Basa noho bashobora kutabyemera, ahubwo bakomeje gutsimbarara ku kijyanye no kuba bagira leta yigenga. Abaturage b'abakongomani bahunze baturuka za Masisi, dore ko ari byo bice byagiye bigaragaramo impunzi nyinshi cyane, ndetse n'ibice bya Minembwe muri Kivu y'Amajyepfo n'ahandi hatandukanye mu duce twari dutuyemo abavuga by'umwihariko ururimi rw'Ikinyarwanda, ndetse no mu Birere n'ibindi bice byinshi cyane. Mu gihe baba batangiye gutahuka, benshi bavuga neza ko amahanga yakora igishoboka cyose ngo aka gace kongere kwigenga ndetse kagire umutekano. Amakuru agezweho n'amakuru akomeye cyane yemeza neza ko AFC 23 iki gisirikare gikomeje kugenda kigaragaza ubutwari ndetse n'ubushishozi. N'amakuru agezweho none yemeza neza ko AFC 23 yongeye kwereka amahanga neza ko icungiye umutekano uwo ari we wese, ndetse n'ibintu bye ahari hose ku butaka bwa Goma ndetse n'ibindi bice bakontorora. Kugeza kuri ubu amakuru atugira haremeza neza ko AFC 23 mu gihe yari ifite ibiganiro bikomeye cyane bikurikiwe n'isi yose na James Wane. Uyu ni James Wane ndetse akaba umwe mu bayobozi bakomeye cyane ba MONUSCO. Uyu mugabo kandi yabaye ambasaderi wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuri ubutaka bwa Kongo, ndetse uyu ni umwe mu bikomerezwa ndetse ufata imyanzuro ikomeye cyane muri MONUSCO, ndetse akaba intumwa ikomeye cyane ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mu gihe uyu mugabo yari ari kuri ubutaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, by'umwihariko i Goma, ndetse aho igisirikare cya Leta ya Kongo FARDC ndetse na Tshisekedi ubwe bakomeje kugenda babazwa nuko 23 ikomeje kugenda yakira ibikomerezwa mu gihe Ikinshasa nta nushaka kuhikoza. Ibi byakomeje kubabaza cyane, dore ko bateguye igitero gikomeye cyane cya drone. Bivugwa neza ko barashe drone mu mujyi wa Goma mu nkengero kugira ngo baze kubyegeka ku ngabo za 23 ngo zashatse kumuhitana. Nyamara ibi abashakashatsi ndetse n'abandi bakurikiranira hafi uko location ya Goma imeze bagaragaje ibimenyetso byerekana neza ko ari igisirikare cya Leta ya Kongo cyabikoze, ndetse cyakomeje kugenda kigaragaza n'ibimenyetso byinshi cyane by'uko bari bapanze kuba barasa ibice uyu mugabo aherereyemo ngo kugira ngo bize kwegeka kuri 23. Amakuru agaragaza neza ko ubwirinzi bw'ikirere bwa Goma bukora neza, niyo mpamvu izi ngabo za AFC 23 zagerageje guhangana n'ibi bitero, ndetse amasasu n'amarokete bikaza kurangira biguye mu marembo y'umujyi wa Goma, ntibize kugwa muri uyu mujyi, ariko bikaza gukomeretsa abaturage, ndetse bikavugwa neza ko babiri bahasize ubuzima. Biravugwa neza ko rero aba bagambanyi ndetse n'abari bakuranye n'iki gisirikare cya Leta ya Kongo kugira ngo baze kurasa ibi bisasu, ngira ngo murabizi ibice 23 kontrolora